prezan isi se matin. Les mwa dabor pran sa lokazion la pou swet zot tou, zot fami, zot bann pros, enn tre bonn e erez ane 2013. Mo kav panse zot inpe kouma mwa, parski zot travay dir. Se matin dimans, zot prezan isi, e reponn prezan nou lapel. E mo exkiz mwa vizavi de zot, parski mo kone dimans, se pa enn zour abitiel kot nou apel enn pwin de pres. E mo donk remersie zot pou zot prezans. Me selman mo bizin dir zot ki yer, ti pou enn fet li meyer fer li, parski enn zour samdi, me ti ena enn zour inpe spesial pou mwa, parski mo papa ti desede sa zour la. Ti ena enn priyer lamezon, donk mo pa'nn kapav fer li yer, li ti pou pli fasil pou zot, e zot ti pou gagn zot dimans lib. Donk, sesi etan di, depi kelke tan, zot inn tann mwa dir dan sa afer ki pe fer lainn, MITD, zot inn tann mwa dir ki les fact-finding committee fer so travay, parski nou'nn set it up, e li sipoze fer lalimier sir bann zonn ki sipoze pa finn eklersi, sir labaz de kestion ki finn poze par lopozision. E donk, les li travay dan sa serenite, anou pa nou fini debat zafer la avan li sa. Okenn gran prinsip dan enn demokrasi, sa. Parski enn fact-finding committee inn mete pou fer lalimier e pou sitie bann responsabilite. Mo bizin asir zot ki osito ki nou ti anons sa dan parlman, dan bann prosedir, hein, pou set it up, nou'nn fer tou leneseser, enn vites, enn bonn vites. E malerezman, finn ena bann zour de fet an fin dane, pa pou kapav fer travay la koumsa. E dan lindepandans, biensir, parski se enn fact-finding committee toutafe indepandan ki pe ekout sa soz la. E donk, nou finn dir, les sa fact-finding committee la fer so travay dan laserenite. E bien antandi, kan li fini, li pou donn enn rapor. E apre sa, an fonksion di rapor e an fonksion nonbrez otre soz ki mwa mem personelman, mo okouran, me mo pa kapav dir. Sinon, mo pe, mwa mem, pa pe pret, mo pe pret flan a bann kritik ki mwa, mo pe atribie avek lezot. E, me selman, Moris etan seki li, mo finn oblize, mo'nn trouv mwa dan lobligasion pou apel zot zordi, e pou, parski mo tann nonbrez foste, telman fos ki, kone, lapopilasion li tann zis enn sel kiksoz. Li pran enn pansan, li pou koumans krwar. E mo finn santi ki dimoun pe atann ki Dokter Bunwaree pa dir nanye. Alor, bizin konpran sa, hein, mo fer enn lapel avek zot pou konpran bien seki, ena zis seki nou dir, ena seki arive osi, ena bann evennman, ena enn pei ki nou bizin zere anmemtan. Si bann lezot fer bann fot, seki mwa mo konsider bann fot, bann erer, dizon, pa dir fot. E li pa enn rezon pou mwa pou repet mem erer e mem fot. Donk, Lil Moris etan seki li, letan mo pe tann enn pake bann zafer ki mo pe tande, e mo'nn panse li inportan pou met enn frin avek enn pake bann derapaz ki mo santi deza finn ena e ki sirman kapav pou vini ankor, ki mo aport sertenn petit presizion. E selman, mo pa pou rant dan le fon di problem. Zot bizin konpran mwa. Parski sinon, mwa, mo pe fer seki lezot, zisteman, mo pe dir zot, mo pa pe dakor ki zot al fer, al examinn kes la avan ki fact-finding committee. Ou gagn drwa examine, ou gagn drwa, pena problem sa. Ou gagn drwa al lapolis al donn depozision. Me selman letan ou prezant, koumadir, ou parol se Labib. Ou'nn fini pran ou desizion, ou'nn fini examinn kes la, ou pa linstitision ki ena sa responsabilite la, ou. Me ou'nn fini pran ou desizion, ou'nn fini trouv akize, ou'nn fini akize, ou zis pou donn sanksion, koumadir, ki pe manke la. Alor ki lot kote, ena osi enn zenn anfan, enn fami extremman modes, e ki dan lasoufrans, sa kantite finn pil lor sa fami la, pa trouv okenn, ikonpri bann zournalis, apar enn de, bann zournal, mo zournal, mo dir, apar enn de ki resaman, zordi, mo trouv enn, inn sey donn enn lot version de la soz. Laparol de bann personn ki direkteman lie, le papa de la fille. Zordi, mo trouv sa dan zournal. E okenn manm de mwa, si sa ti ariv mwa dan mo sirkonskripsion, mo ti pou laba gramatin tanto, mo ti pou soutenir sa tifi la. Sa mo manier fer sa. Tou sa koze inn koze dan parlman la, tou sa koze inn koze deor la, tou sa koze ankor pe koze la. Ou pe akiz enn dimoun, me ou pe pil lor enn tifi, e ki pe vinn dir ou, li, ziska ler, li pe klam so li, li dir ou pena nanye koumsa. E ou pe dir finn ena. Ou pe dir, Pravind Jugnauth pe dir finn ena. Eski kikenn dan sa pei la, dan lemond de politik, finn pans sa fami la? Kouma li inn pas les fêtes de fin d'année avek tou seki zot finn dir? Enn fami pieuse, kot so dignite ete? Eski li port enn kou a son loner? E nou pe pile mem lor la, alor ki nou ena enn fact-finding committee ki sipoze rant dan tout laprofonder de soz. Mo pa la pou kouver personn, mo dir mwa. Mo dir sa dan parlman. Enn dimoun kapav li extra pros osi avek mwa, mo dir sa zeneralman. Si inn fer kiksoz ki pa bizin, bizin aksepte sanksion. E pli li pros avek mwa, si li pros, pli sanksion la bizin exanpler. Sa se mo prinsip, sa. Bon, ceci étant dit, mo oblize donk vinn, kouma mo dir, apel zot, parski pou pran enn expresion bien imaze, pou dir enough is really enough. Paul Bérenger pena okenn leson pou donn mwa. Mwa, mo ena enn pake zafer mo kapav dir, li pou bizin atann an tan e lie otour sa bann zafer la mem. Otour sa bann zafer la mem. Mo remarke li inpe trankil depi inpe letan. Mo krwar li'nn santi letan pe rant dan detay. La, letan li trouv zanfan la pe koze. Ou pa kapav san fer enn, ou pran enn sel kote, ou vini mem. Zot finn pran enn sel kote, zot vini mem. Mo pa la pou defann, mo pe dir, mo pe repete, pa vinn dir mo pe defann. Mo dir, nou met enn fact-finding committee ki sipoze fer lalimier e sitie bann responsabilite, ikonpri di Minister de Ledikasion. Mo pa pou rant dan bann ti detay, parski enn pake kiksoz arive. Si ou poz enn zafer la, be, kouma dir, nou pe fer lanket la. Me, li kler ki mo pa pou kouver personn, me selman, mo pa pou le ki akiz bann inosan nonpli. Sa pei la, enn pei ki sipoze enn pei de drwa, enn pei ki respekte dan lemond, e ou pa kapav pil lor bann dimoun tan ki ou pa finn fer enn veritab lanket. E mo dir zot, nou pa pou rant dan le fon di problem, zot pou konpran, donk pou larezon ki mo dir. Mintnan, tou finn koumanse, kouma nou kone, a la swit d'enn PNQ di lider de lopozision. E lor sa ka la. Apre enn PNQ, e apre 2 zer tan, nou gagn zis 2 zer tan pou prepar sa PNQ. Kan nou koumans enn PNQ, ou gagn lakestion 9 er dimatin, ou bizin reponn 11 er. Lom kle, bann teknisien ki travay larepons, minis, li vinn servi so lintelizans, me li fer servi tou bann done ki finn donn li, e li prepar so repons. Lom kle ki ti bizin partisip dan larepons, ki ti ena responsabilite mazer letan sa tifi la ti dan lekol, lom kle, li'nn kit MITD, se Misie Dubois, li finn al pran lezot fon. Donk, nou pa'nn kapav servi ditou so lekleraz ki li ti kapav done. Nou bizin servi seki nou kapav ena dan 2 zer tan. E mo dir sa dan parlman. Bizin konpran osi la. E ou pa kapav dan parlman vinn dir bann kiksoz ki ou pe panse koumsa, ou bizin al lor facts. E Donk, mo finn al dapre bann ransegnman ki ti disponib a mwa. Me mo bizin dir ki apre sa PNQ la, zis apre, e sa PNQ fini. Me ena bann kiksoz, mem enn papie ki finn depoze, de dokiman ti depoze par le lider de lopozision. Le deziem dokiman, sete seki nou apel enn minit. Enn minutes of a meeting ki finn ena lie. Bon, pa pou rant dan bann detay, parski lor la mem ena enn de problem. Me sa minutes la, premie fwa mo gagn konesans ki finn ena sa reynion la, se laba, dan parlman. Zame mo finn gagn sa, mwa. E letan mo vini, normal, mo pou kestione ki ete sa. E dan parlman, li depoz sa lor latab, bann zournalis, zot dan parlman, zot kone kouma sa mars. Li depoz sa lor latab. Mo pa pe kone ki ena ladan la, mo pa lir la. Me li pe koz lor, li pe pran lor seki ena dan sa minit la, li pe poz kestion normal, ou pena tou repons. Me letan mo sorti laba, mo vini. Normal, mo koumans kestionn lor la. Lerla mo rann mwa kont ki sa papie la ti farousman garde par enn personn dan MITD. E pa ti ditou dan konesans bann lezot direkter, managers ki finn deal avek kes la. Ditou, ditou, ditou. Bon, ale, ok. Mo pa pou dir plis ki sa, parski bann sa. Me mo pe dir ki letan mo ti gagn sa, la mo pe koz sa laspe parlman la. E enn papie inn depoze, mo pa ditou okouran. Me kouma mo kapav, ou kouma zournalis, ou gete, ou kapav krwar, be, Benwari dan difikilte. Me ladifikilte e ke li pena ditou sa ransegnman ki li dan lopozision. Me selman, mo felisit zot, mwa. Mo osi, mo ti fer lopozision. Lopozision so travay sa. Mo pa blam zot lor la. Me bizin konpran mwa. Mo pena bann done dan sa ler la. Me letan mo vini, mo fer lanket. Aster, sur la base de sa papie la, boukou kiksoz ki finn sorti, ki mo finn okouran, mo'nn rann mwa kont, ki mo pa ti ena, letan mo pe reponn PNQ dan le 2 er 30. E li kler donk, mo bizin dir enn zafer avan mo dir ki li kler, seki kler, seki dan sa esanz ki finn ena o parlman la, ena de soz inportan ki nou ena pou retenir. Enn, ena de rapor psikolog. Pa enn. Le lider de lopozision ti ena enn avek li e enn sel. E mwa, mo ena enn, full, me ena enn deziem, rapor la pa'nn vinn avek mwa, me avan mo al dan parlman, mo'nn pran konesans de enn de informasion ki emerge depi sa rapor la from the CPU. Kone ou, bann teknisien koze sa. Zot telefone, hein, ki ena? Li dir, non, nou pa pou kapav donn rapor, ou pa fini, parski lider lopozision dir, mwa, mo'nn gagn rapor. Nou pa'nn gagn rapor o nivo di minister. Me ena enn rapor laba ki'nn fer, inn garde. E zot ena enn sertenn konfidansialite ki zot, lor baz lekel zot opere, dapre zot regleman, dapre zot lalwa, zot pa finn donn nou rapor. Me letan ou dimann mwa, eski mwa, Dokter Benwari, antan ke minis, mo'nn gagn sa rapor la? Mo pou dir ou non. Mo pa kapav dir ou wi, mo pa'nn gagne. Me selman, avan mo vinn la, dan sa 2 er tan la, dapre kestion la, mo'nn fer telefonn CDU, eski zot ena rapor, me zot donn mwa enn brif. Sa brif la, mo'nn mansionn li dan parlman. E lor baz sa brif la, li permet nou dir ki enn premie kiksoz ki'nn sorti dan konferans de pres, se ki ena de version de de psikolog dan set zafer. Ok, sa arive, mwa mem enn medsin, souvan, enn medsin ek enn lot medsin, ena de version, hein, pa de problem. Enn di psikolog di MITD e lot di psikolog di CD. Li diverging, sa de rapor, sa de konklizion. Sa premie pwin, li kler ki finn ena, a la swit de la PNQ, enn evidans ki ena de rapor, de version diverzant d'assessment psikolozik de set zafer. Deziem soz, ki'nn sorti for e ki pe vinn de pli an pli for depi kelke tan, mo trouve, le refi permanan, sans aucune hésitation, de la famille de l'enfant et de l'enfant d'accepter seki pe dir. Lanfan finn deny konstaman kan li finn sak fwa avek management. Le psikolog, li, kan li get, letan li pe donn so rapor, pena management laba. Me management de lekol ki est appelé à etidie, gete ki pou fer. Zanfan la toultan finn deny, e mo finn dir sa o e for. Mem mo finn dir dan parlman, si mo pa tronpe, antouka, li dan bann rapor ki finn osi, si di youn de nou. Zanfan la, mem a enn moman, so fami menas pou pran aksion kont lezotorite si nou insiste al dan seki, kestionn li, sey met li divan sa bann responsabilite la, fors li al lapolis, li menas pou. Sa osi ena la. Mo pa pou rant plis an detay sa bann zafer ki mo'nn deza dir dan parlman, lakoz sa mo pe rapel li zordi, pou ki lapopilasion kapav swiv bien. Enn zoli deba sa. Swiv bien, e mwa mo fer konfians lapopilasion. Nou pei pa enn pei ena boukou inbesil, hein. Pa kapav, ena enn de eksepsion, me enn pei ki dimoun konpran, me li bizin ena bann fe divan. Mwa, mo rakont sa bann fe ki mo pe dir zot la, divan enn de dimoun ki pros avek mwa, zot dir, "Be, nou pa konn sa." E akoz, enn dan bann rezon ki fer, mo finn apel zot pou sa. Donk, ena le refi persistan de la fami e de lanfan. Mo bizin dir osi dan parlman, si zot get seki mo'nn dir, zot pou trouve mo'nn koz de bann palab. Lakoz sa, mo pa ti anvi rant ladan, mo le fact-finding committee la fini. E mo pe res repete. Seki mo apel palab, palab, li kapav ena enn de ti etinsel de verite ladan, hein. Me selman, kouma ou tret li, kouma ou interpret li, ki ou fer ar li, mo pa pou rant plis ladan, me ena an paralel, me mo pa trouve ki mem fact-finding committee la pa pou kapav pran sa. Li pou oblize pran sa. Parski an paralel, sa zanfan la, li finn mem, a sertin moman, dir ki li finn pouse par kikenn. Me mo panse pou bizin rant dan sa, mo pa le rant ladan, mwa. Me pou dir ki, a enn sertin moman, li pe dir. Me sa, seki mo apel pouse par kikenn la, se bann lezot dimoun ki fer palab otour, ki finn servi enn zanfan. E mo trouv bann avoka zanfan la pe koz sa, mo trouv papa zanfan la pe koz sa. E mo pou fini sa pwin de pres la lor seki sa papa la inn dir zordi la. Me avan les mo dir zot ankor enn de ti kiksoz. Kouma mo dir zot, enn pake ransegnman finn vini, mo ti koz, mo dir ena bann palab, me bann palab la osi nou pou trouve. Samem ki mo dir, atann, mo osi mo pou azout enn tipe lor bann seki nou apel palab la. Mo pou dir mo version, ki mo kone mwa, ki mo trouve. E ki nou'nn fer, ki mo'nn fer mwa osi, dan sertin ka. Me pa avan fact-finding fer so travay, donn so konklizion. Sinon, mo pou vinn, li pou enn aspe bias ankor. Nou finn, therefore, lor baz seki mo'nn dir, pran desizion. Letan mo trouv bann nouvo eleman, tou sa. Aster nou pou atann, nou pou al donn enn, mo ti sipoze pou vinn donn enn statement, hein, mo dir, pou eklersi letan PNQ fini, mo dir mo pou vinn avek enn statement, parski mo pe santi ena bann kiksoz ki, bann done ki mo pena. E lider lopozision, a zis tit, pe poz bann kestion. Me mo pa ena pou nanye pou kasiet. Okontrer. Mo'nn dir, be mo pou vinn avek enn statement. Letan mo vini, letan mo aprann, letan mo get sa papie ki depoze ki zame mo ti okouran, letan mo gagn bann lezot ransegnman, letan mo get sa kiksoz ki'nn sorti dan sa, letan mo trouv personn pa pe koz sa zanfan la ki antour li. Lerla nou'nn panse ki bizin met sa fact-finding committee la install. E se la ki nou'nn pran desizion, olie ki mo al fer enn statement, enn statement ki pou amenn enn lot statement, la, zot pou met dan lagazet, pa kone kouma zot pou met li. E petet mo bizin koriz sertin kiksoz. E sa, nou'nn abitie ek sa. Se lalwa de la demokrasi. Mo pa ditou kont sa. Donk, mo expect ki mo pa bizin fer li, ki zot donn exakteman seki mo pe dir. E mo krwar dan zot lintelizans. Donk, nou, sur la base de tout cela, dir, pa pou fer statement, me pou donn enn fact-finding committee, e mo ti dir li pou sieze, li pou prezide par enn senior magistrat. Nou'nn al bien, bien vit lor sa issue la, e nou finn al bien, bien vit, nou fini set it up. Nou, anfin, nou fini fer tou seki bizin, e le swa des autorités judiciaires finn fer sur enn senior magistrat ki zot kone, so nom finn anonse. Aster li osi ena so travay kote laba, li bizin mont so sekretarya pou fer sa travay la. E dapre mo ransegnman, sa osi nou fini fer. Dan enn fason indepandan, nou pa'nn met dimoun minister, ni isi, ni minister de la Femme, pou al donn, kouma dir, enn sipor. Nou les lakour avek la magistrat, la senior magistrat, deside limem. Seki exprim tout nou lindepandans ki nou le ki sa komite la ena. Me selman, mo bizin dir, ala ki li pa ankor koumans so travay, me mo trouv operasion zet labou inn fini koumanse. Y compris sur la magistrat, mo pe pez bien mo mo. E lindi, mo ena enn komite dan mo minister kot nou pou gete legalman ki nou, nou bizin fer, parski dan enn demokrasi, ou bizin respekte lezinstitision. Kan ou gagn enn sipoze prezidan d'enn sindika, du MITD, sindika non rekoni, met sa bien. E Radio Plus divan mwa, les mo fer enn ti parantez, mo'nn tann sa dimoun la lor Radio Plus, pa enn fwa, pa de fwa, me plizier fwa. Parski li pe koz, dapre mwa, bann kiksoz ki pa bizin, dapre mwa. Alor ki ena enn lot sindika, li vinn koz bann kiksoz extrememan valab, mo'nn get sa tretman ki toulede la inn gagne. Mo pa pe al pli lwin ki sa, me mo dir Radio Plus, regard enn kout, si pa mo ena rezon oubien. Si mo pena rezon, vinn dir mwa. Lor kantite tan lantenn, kantite fwa ki finn repet seki lot la dir e seki sennla dir. Sa mo pe fer enn parantez pou rapel zot, bann zournalis. Zot pa la, zot pa bizin donn de pwa de mezir. E sa sindika non rekoni, lot la rekoni, gran sindika. Sa la enn ti sindika, pa rekoni. Savedir kan nou apel dan reynion, nou pa apel li zame. Me li'nn anrezistre li. Sa ou gagn drwa sa, ou fer enn ti, kouma dir, lasosiasion. Vwala, anrezistre ou, anrezistre ou. Li pe koze, li pe pile, li pe pile. E li finn dir, letan zournalis la poz li kestion, be fact-finding committee, li dir sa enn cover-up sa. Be mo trouv pe port atint a lintegrite de la personn ki pou prezid sa fact-finding committee la. Li'nn fini apel sa enn cover-up avan mem ki fact-finding committee koumans so travay. Nou ena boukou konfians dan sa madam la, nou, e pa zis nou, gouvernman, me mo kone boukou linstitision dan lepei. Mo pa pou al pli lwin ki sa, me we'll bring that person to task. Enn operasion, mo apel sa zet labou. Aster mo trouv lezot dimoun pe koz inpe, mo pa pou mansion, parski mo pa'nn dir, mo pa koz seki mo pa metrize, hein. Sannla la, mo'nn swiv, mo'nn tann seki li'nn koze dan radio. Mo'nn fer tir so transcript atraver l'IBA. Nou finn gete ki li finn dir exakteman, lakoz sa mo pe permet mwa dir. Me ena lezot dimoun mo tann dir, finn fer bann komanter inpe dan le mem sans. Me sa, mo les zot zot responsabilite, an tan e lie, nou a gete. E pa zis seki mo'nn dir, zet labou, cover-up, me bann manm de lopozision, an partikilie de leaders, Pravind Jugnauth e Bérenger, fini akiz enn dimoun koupab, finn trouv li koupab. E si li koupab, li pou bizin peye, me pa ou ki vinn akiz li. Ou vinn dir seki ou kone, seki ou kapav dir lapolis, ou al dir. Mo felisit ou pou sa. Me pa ou ki pran desizion pou dir si pa sa dimoun la koupab oubien li pa koupab. E taler la, mo'nn dir, en accusant à ce stade telle personne de coupable, coupable de quoi ? Savedir ou pe abim repitasion sa tifi la an mem tan. Parski sa lakizasion la, li enn lakizasion kot ena de dimoun inplike. Pe koz bann relasion sexiel. Ou'nn fini trouv sa dimoun la koupab. Se la ki mwa mo panse, boug la inn rant dan enn piez. Depi lor la, li konklir, apre li vinn nou gouvernman pedofil. Me sa, se labaz. Me ankor, mwa, mo pa pe dir ki boug la, ni li koupab, ni li inosan. Nou, nou fer nou lanket, nou trouv sertenn kiksoz. Letan lider lopozision, avek tou lintere ki mo ena, tou lavaler ki mo donn so parol, li sem kelke dout, me nou bizin anlev dout la. E nou fer seki bizin fer, nou met enn lanket, nou ti kapav trouv enn lot sistem. Li ti pou pran boukou letan, pa kone ki ti pou arive. Me la, li ale, inn dir dan 3 mwa, li bizin fini donn so rapor, li bizin fini so travay. Me san verifie bann dir, zot finn al osi servi madam sa dimoun la, seki mo'nn aprann la, me bizin verifie tou le dir de sa madam, pa blam sa madam la, li ena dir, hein. La osi, li pe dir. Me dan tout soz, ena enn sel verite, personn pa kapav ena de verite. E se la resers de la verite ki bizin fer. E fact-finding, so enn rol inportan, se la resers de la verite. Bon, mo pou dir lor la, dir ki, enn kote zot dir lapolis osi pa bon ladan, hein. Enn kote zot dir cover-up pou fact-finding inn mete, kan nou dir bizin fer lanket, be mo poz lapopilasion enn kestion, mwa. Be ki bizin fer dan enn sitiasion koumsa? Ki bizin fer? Lapolis pa pe fer so travay, savedir li pa bon. Zidisier, lazistis, met enn mazistra pou fer enn travay, pou fer enn travay an profonder, ou pe trouv sa pa bon. Savedir dime li pou donn so rapor, pa kone ki ou pou dir. Me ki nou bizin fer alor? Ki Misie Bérenger, Misie Jugnauth vinn dir ki ala ki bizin fer? Sa koumsa nou demokrasi pou ale? Ou fer ou rol de kritik, ou amenn bann pwin ki ou kapav inn trouve, me ou les bann lezot linstitision fer zot travay dan lekel nou ena konfians, an partikilie lazistis, e lor baz sa bann done ki sorti la, ki aksion pran. Dimoun kapav bizin met dan prizon tou, aksion pou pran. Bon, apre ki mo'nn poz sa kestion la, mo bizin dir zot ki letan mo get sa, mo rapel inpe. Sinon, Misie Bérenger, bann zenn, mo pa kone konbien konn sa, enn parti kone latet, le sendrom Sekosenn, nou kone. Li vinn akiz de Chacha Ramgoolam, dan letan, hein, ki finn fer enn deli grav dan enn zournal. Letan fer lanket tou, ariv trouve ki se fo, arsi fo, e Paul Bérenger limem, li vinn dan parlman, fer serman lor latet so zanfan pou koriz sa erer la. Bon, si nou bizin fer sa kalite politik la, fer. Me mo pa pou rant dan sa piez la. E mo'nn tro trouve sa bann politisien koumsa la, ki kalite, mem dan sa ka la, ki kalite bann kiksoz pe koze. Amalgam ki pe fer. E bann mansonz ki pe fane. Mo dir Lil Moris merit boukou, boukou mie ke sa. Nou ena otour de nou bann dimoun danzere, e mo dir atansion, boul li vire sa, hein. La li koumans vire la. Zordi mem, mo pa pe donn tou la, me ena ankor pou done. E pa badinn avek dife. Ala konsey ki mo kapav emet zordi, pa badinn avek dife. Pa pran Lil Moris, pa pran bann Morisien pou bann inbesil. Kan lopozision pe patoz dan labou, li pe fer loperasion zet labou, e li pe rod nway lepwason. Parski Pravind Jugnauth, li pou bizin atann li enn paket lezot zafer pou vini la. enn pake, pake lezot zafer pou vini. E si li pe rode, li pou gagne. Parski nou, nou ena enn sertenn dekorom, sirtou mwa. Mo bien atase ek sa. Konbien fwa mo ti ena lokazion fer bann kiksoz ki mem mo trouv kapav go for the kill pou enn adverser kelkonk. Selman, mo met bien dan labalans, mo gete ki kapav vinn pous li pou al fer ou dir bann soz koumsa, e lerla nou ena sertenn reteni. Me, letan mo pe trouv mwa pou rant dan tou bann detay, mo pou vinn ankor lor bann lezot, finn dir zot, personn pa kapav oubliye. Mo pou ena lezot konferans de pres, pwin par pwin, mo trouv wikenn li met enn lartik la. Dakor? Zis mo nek dir an pasan, ki ena enn dimoun travay dan mo minister. Wikenn li koz li zordi. Mo extrememan fier pou seki sa dimoun la inn realize dan mo minister ziska zordi. Kot linn koumanse e kot linn vini. E mo donn zot enn nouvel deza, avan ki zot tann li zot mem. Inn ariv dan enn faz pou li pran enn leave without pay, from, zot kone, linn koumanse handy worker. Li finn ariv dan enn faz pou li pe demann enn leave without pay, pa kone sa li pe gagne, pa pe gagne, pou letan ki linn demande, pou li al fer enn diplom dan BSc Library and Archives Sciences. Lil Moris bizin rezwir li. E pa sa, mo ena mo atase de pres avan, mo pe koz sou so koreksion. Kone konbien fasilite li osi pe fer letid. Li kapav dir, li pe not laba, zot pa pe get li. Li osi pe fer letid. Kone konbien fasilite mo donn li? Mwa, mo ranplas li parfwa. Ou deza tande sa? Wi ou non, Jay? Mwa, mo ranplas li. Pa enn fwa, plizier fwa. Pa fer lexsepsion si pa sannla, ki sannla, sannla, ki sannla. Ena dimoun dan mo minister ankor pe aprann. E mo la pou donn lankourazman. Me al fer amalgam ant sa e ot soz, an tan e lie, mo pou ena enn konferans spesial lor la, mo pe dir, an tan e lie. Me, zot pe, kouma mo dir, nway pwason, sey nway pwason. Mo dir sa zanfan miner la, li apartenir a enn fami pov, li finn pas enn lanfans difisil, li finn fer enn an de foundation course dan MITD. Li ti ena so vi danfan, parski li ti miner, 14 an. Li ti ena so vi osi detidian. Kone, enn lavi sa, li pa retourne apre sa. Zot epanwir. E nou, o nivo ki li MITD, ki li ledikasion, nou donn zot le maximum ofer pou bann zanfan, pou zot gagn maximum de sans pou zot epanwir. Me malerezman, finn tas so lavenir osi, mo kapav dir, me mo espere ki Lil Moris pou avek mwa, parski nou pou bizin soutenir sa zanfan la. Mo bizin dir ki ena enn travayer sosial, Misie Pillay, ki abit pre kot li, ki finn an kontak avek nou e ki nou kone, mo'nn dir li, e li pe fer li, donn enn soutien sa zanfan la, sikolozikman e moralman, e lafami, hein, pa selman lanfan, e lafami osi. Parski sa zanfan la bizin nou. Li pa bizin zis mwa, li pa bizin zis gouvernman, li pa bizin zis Lil Moris antier. Li bizin zot tou bann zournalis. E so karyer, mo espere, pa pou al gase lakoz sa. Parski li'nn kit MITD, li, hein. Kouma sa soz la, bon, preske an mem tan, letan sa zafer la inn leve, li'nn fini so kour, li ti nepli dan MITD. Alor, letan mo reflesi lor seki lopozision pe fer avek lavenir sa zanfan la, mo inkie, mem pou ledikasion, antan ke minis de ledikasion, mo inkie. Alor ki mo bizin dir, letan mo ti tir strategy plan pou ledikasion 2008-2020, mo pa'nn resi gagn sa parski nou ti ena enn konferans rapid enn dimans, bann dimoun pa pe travay. Mo ena Bérenger limem ki dir 100% dakor ek pou. Zot mem zournalis, mo rapel zot ala, o temwagnaz. 100% dakor. Kifer? E nou pe al dapre sa, nou. Nou pe travay dapre sa. Azordi, pou le bezwin de lapolitik, vinn met lavenir enn zanfan an ze, servi sa zanfan la, bizin aret fer politik lor ledo zanfan an partikilie. Mo fer enn lapel a lapopilasion e avan fini, avan fer lapel a lapopilasion, mo bizin dir, mo osi mo pe al fer inpe, mo pe al revey dan lepase la. Parski ki nou pe koze? Le tem se kwa? Pedofili. Dan sa ka la, sipozeman, enn ka alege de pedofili. E sipozeman, inn donn, inn sey, kouma dir, protez sa dimoun la, proteksion d'enn dimoun ki sipozeman alege pou fer ka de pedofili. Me pourtan, Lil Moris ena 10 an, 10, 12 an de la, finn ena enn rapor lor pedofili ki ti komandite par lezot instans. Tann mwa bien la. Parski laplipar zournalis, mo trouv, zenn zenerasion, li bon bann zanfan, zot bizin fer zot homework, zot tir. Ena enn dizenn, douzenn dane, ena enn rapor komandite par lezot instans gouvernmantal lor pedofili a Lil Moris par enn firm extrememan repite e rekoni. Sa rapor la ti sorti. Zournalis ki ena anvan, li kapav, mo pe rapel so memwar, bann lezot pou al fer laresers, finn fer enn surveys, lanket e interpretasion de done, tou. Mo ti gagn lokazion gagn kontak ek sa dokiman, mo ti dan lopozision, sekreter zeneral di Parti Travayis. E mo bizin dir zot, selman mo pa akize, hein. Mo pe dir ou seki ti ena, seki mo'nn tande, seki lapres ti pe koze. Le nom d'un parlementaire de l'opposition, mo tir MSM la, mo pe dir du MMM, ti mansione ladan. Bon, il y a une allégation peut-être, me direk, pa pe dir inn al protez, sa depite la pa finn al protez enn dimoun ki finn involv dan pedofili, non. Pe dir limem inplike. Ou kone ki sa ve dir sa? E depite la, l'homme politique est encore là, hein, dans le sillage de Paul Raymond Bérenger. Malerezman, mo pe oblize dir, parski ou kone, kan ou vinn dan san batay, mo fek lir sa yer. Mo papa finn desede yer, solda. Me le pret pe fer enn soz lor lavi, lamor. Me li pe koz Bhagavad Gita, qui se passe dans un champ de bataille, qui s'appelle le Kurukshetra, comme vous connaissez. Ant Bondie ek le Arjun, chef de l'armée, ena enn dialog. Kan ou vinn dan san batay, ou bizin fini le mal par tous les moyens. Be, ala ena mo pe al, mo relev, mo pe al refer mo resers, bann zournalis kapav ed mwa, zot kapav pibliye bann zafer ki pou ouver mo lizie. Sa, se pedofili vre, seki mo pe dir la. Ki sers lora. Avan mo fini, permet mwa fer enn lapel a lapopilasion, par respe pou zot, bann politisien de karyer, mo fer boukou, boukou atansion a mo imaz. Mo aksepte ki ena bann dimoun dir bann kiksoz ki, bon, ou bizin aksepte. Labou tap lor ou, et cetera. Antan ke medsin, mo ase for pou reziste a sa. Me, par respe pou set popilasion, mo pe dir, nou pe viv dan enn pei modern, kot lazistis e le fair-play bizin prevalwar. Les fact-finding committee fer so travay, e dan laserenite, e apre, nou koze. Me an atandan, mwa, pa pou atann fact-finding, lor bann lezot kiksoz ki pena nanye pou fer ek fact-finding, zot kapav atann mwa pou invit zot pou vinn ekout enn de bann kiksoz. Permet mwa sit seki papa sa tifi la inn dir, ki mo pe lir dan lagazet zordi. Se le Journal du Dimanche, mo pa fer so piblisite, hein. Mo trouv an pasan foto de Roland Dubois akote. E la, mo trouv, mo pe dir sa parski mo trouv enn kiksoz ki pa zis. Permet mwa koriz li la mem. Roland Dubois aurait choisi de plier bagages en septembre dernier. Peu satisfait du dénouement de cette affaire, seki nou pe koze la, pe satisfe, ki ou pe konpran par sa? Pa kone, hein, mwa, mo pa konpran franse bien. Pe dir ki sa zafer MITD la, inn telman pa satisfer Roland Dubois, ki li'nn prefer kit MITD, ale. Pa sa? Me mo pa kone si zot inn demann Roland Dubois, mo pa la pou akize, hein. Pa kone sa. Me mo pe dir sa se fo, arsi fo. E mo pe dir ki enn lot zafer ti leve dan parlman, e se lor sa baz la ki'nn bizin donn Roland Dubois bann fil a retord, e dan so lespri, bann tourman. Lafer Mega. Kot ena enn madam ki, avek de sertifika fo, finn rant dan MITD e ki, sou ladireksion de misie Dubois, inn gagn enn posibilite pou li vinn head of unit, didon. Head of unit. Mo apel misie Dubois, inn asiz dan sa plas kot sa tifi la la. Mo demann li. Version ki li donn mwa, mo dir, ou direkter, be carry on. Si seki ou pe dir vre, be carry on. Li kontigne. Tifi la kontigne fer so travay. Selman, nou finn fer enn lanket a nou fason. Nou trouve ki ena bel problem ladan. Me mwa, ankor enn fwa, eski mwa mo bizin dir seki mo pe dir, eski bizin Bérenger avek Pravind Jugnauth vinn pran bann desizion lor enn baz ki bizin fer sa, fini donn version, verdik tou? Mo pa kapav donn verdik. Mo'nn fer mo lanket, mo trouve ki Dubois ti ena tor 100% de sa ka Mega. Pa ti bizin fer sa. Tifi la ti ena fos sertifika. E zot ti dan MITD, ou krwar mwa mo rant dan MITD, mem si ou totalman koze, ou krwar mo rant ladan pou al get tou seki pe arive toulezour, kisannla pe rantre, kisannla pe, non, se enn problem leve ki mo rant ladan. E letan nou finn trouv sa, ki mo'nn fer? Mo pa'nn pran sanksion. Mo pa'nn dir mo konn tou. Mo finn avoy sa rapor la, sa kes la, dan enn komision ki ti pe sieze e ki ti ena tou so posibilite, dapre so scheme, pou li fer li, Profeser Toral. Mo bizin dir Profeser Toral, li'nn donn so rapor, hein. Li pa rann piblik la, li'nn rann so rapor. E sa, nou pou vinn enn lot konferans de pres, nou pou koz sa laba. Me bizin al dir zournalis la refer so travay, repwize, mo'nn donn deza sertin brin linformasion. Dakor? Me se pou sa dir an paralel, hein, mo pe koz sa. Mo pe dir ki manier bann zournalis osi, mo pa blam zot. Zot kapav, dimoun la, be kan dimoun inn dir ou enn zafer, pa krwar sa. Samem mo pe dir Pravind Jugnauth, ou ekout dimoun, ou pe dir samem Labib sa. Les fact-finding committee fer so travay. E, bon, pa al pli lwin ladan, mo pou koz sa pli tar, nou pou tro dilye bann soz. Me les mo konklir sa pwin de pres la an sitan de sitasion du papa, ant gime, hein, seki li'nn dir, « Je suis un croyant. » Fo sa. Li koumans koumsa, « Je suis un croyant, comme l'est toute ma famille. J'ai eu un tête-à-tête avec ma fille. Elle m'a affirmé que cette affaire a été montée de toutes pièces. » Asosie avek sa, seki mo'nn dir zot bann palab, apre zot kapav konstitie bann puzzle. Elle m'a affirmé que cette affaire a été montée de toutes pièces. Elle n'a rien à voir avec cette histoire de relations sexuelles. Bon, mo pe quote papa. Mo pa pe pran sa parol la pou mwa. Touzour fidel a me prinsip. Fact-finding committee pou rant ladan, pou al gete. Se fact-finding ki bizin al o fon e rod laverite. Me mo pe sit, parski dimoun pa pe tann lot version, zot pe tann enn sel version. E sa lagazet la pa pou et vi par tou dimoun. Donk, permet inpe bann lezot kikenn, bon, zot pou al deside, ant zot, mo pa kone ki zot pou fer, me mwa, mo'nn trouv sa otman parlan. E li fini, Philippe, le papa, se dit, entre guillemets, furieux. Il se dit furieux que des politiciens utilisent cette histoire infondée pour faire de la politique sur la tête d'une mineure. Et ajoute que quand le moment viendra où la vérité éclatera, chacun devra assumer ses responsabilités, et moi aussi en particulier. Merci beaucoup. Bon, mo dir zot, mo pa pou rant dan le bien fondé de l'affaire, dan le fon, parski sa fact-finding pou fer. Bon, kom mo'nn koz boukou kiksoz, e kone si zot ena kik kestion, me mo pa pou reponn tou kestion si mo santi ki ena enn, d'enn fason ou enn lot, ki kapav et pri par le fact-finding. Le fact-finding committee finn koumans travay? Linn fini, kone fact-finding ena bann prosedir sa. Linn pas tou prosedir, la li andeor nou posibilite aster. Se zot laba, sa komite la, ki pou, normalman, li bizin met dan lagazet, mo panse, li pou sorti insesaman, pou inform lapopilasion e pou invit bann dimoun, e an fonksion de sa, li pou plann so travay. Me de nou kote, nou fer tou seki bizin. Se mintnan laba, le komite ki prezide par sa mazistra la, ki pe fer laswit. Me mo dir, linn fini, li bizin nom enn ti support group, servis, pou servi so selil, e sa, dapre mo ransegnman, inn fini fer. Donk, aster res pou pas a lot etap, inform le piblik e koumans so travay. Personelman, ou pa krwar ki seki depozision ki Madam Bappoo finn fer lapolis pou afekte travay finalman fact-finding committee? Bon, be la, non, mo krwar de instans diferan sa, mo pa'nn dir ou taler la, si ou ena kiksoz, ninport ki dimoun, mo fer enn apel, ninport ki dimoun ki ena kiksoz pou fer, swa li atann fact-finding, me si li santi ena enn zafer kapav vinn dan kriminel, et cetera, alor lapolis touzour, lapolis pou fer so travay, li. Ki fer enn pou anpes lot. Otan lanket ki kapav fer, me pourvi ki tou aksepte e akseptab. Me enn dimoun kapav al lapolis. Ikonpri Pravind Jugnauth dan lapolis. Mo bien kontan li dan lapolis. Selman ki ou al dir, ou bizin pa dir bann foste. Pa fer bann amalgam. Ou bizin metriz seki ou pe dir. Sa, li enn lot kiksoz. Mo pa la pou fer bann. Est-ce que l'employé sur lequel pèsent les allégations est toujours en fonction pendant l'enquête ? Non, non, non. Il n'est plus en fonction. Ou pa dir sa ki blok le rapor la? Ki rapor? Wi, la, wi, ou dir ou pa ti enn anplwaye ki wi, enn rapor de psikolog la. Premie rapor. Non, konpran bien. Ti ena de zafer psikolog ki ti depoze, de dokiman dan parlman. Dakor? Enn premie ti enn rapor di psikolog. Korek? Sa, mo ti okouran. Mo ti ena li an me, dan mo fayl. Ena enn deziem ki pa'nn apel, le lider de lopozision pa'nn apel sa enn rapor. Anfet, li pa ti enn rapor. Li'nn apel sa minutes of a meeting. Dakor? Savedir finn ena enn reynion e li dir dan minutes la kisannla ti prezan dan reynion la, e li dir enn de kiksoz dan sa minutes la, nimero 1, nimero 2, nimero 3. E mo krwar lider lopozision al pli lwin pou dir ki mama la finn sign enn dokiman. Pa kone ki dokiman, hein, exakteman. Sa, seki mo pe mansione la, sa apel enn minutes of meeting, enn extre, enn kopi plito, enn kopi. Savedir, psikolog inn fer enn minutes of the meeting, e sa minutes la, ki lider lopozision inn gagn sa dan so lame. Me mwa, mo pa ti ena sa, mwa. Letan mo finn vini, be, zot ti bizin donn mwa sa. Pou mwa, dan mo PNQ. Ti enn dokiman ofisiel di MITD. Enn minutes of meeting, dan meeting. Mo pa ti ena sa. E pou mo gagn sa, mo'nn fer boukou zimnastik. Boukou zimnastik mo'nn fer pou mo resi gagn sa. Me pa dir mwa fer, pa fer mwa dir plis, parski be fact-finding la bizin trouve. Non, ou dir taler la, sa papie la, li finn farousman garde par enn dimoun. Wi, wi, be, bien sir. Ou pran sanction. Non, non, nou pe fer lanket pou kone la. Bon, wi, mo pa kone ki dimoun sa. Me farousman garde par enn personn, dapre seki, ou enn ou de personn, pa kone. Dakor? Savedir, papie la, li ar enn dimoun la, dapre nou lanket ki nou fer, be kot li ete, kot li ete. Finalman, nou gagn lokazion trouv papie la. Be enn lanket pe fer ki fer sa papie la inn sorti 8 mwa apre, kan lider lopozision depoz sa dan parlman. Lerla, savedir li ti dan MIT, li garde kelkepar. Sa mo apel farousman. Me nou lanket pou permet nou dir. Nou pankor fini lanket. Ou mansionn le nom Misie Doudouin. Misie Doudouin, li kit MITD de son propre gré, lor presion kikenn, oubien kouma li kit MITD, hein? Bon, mo panse li bon ou dimann li osi. Dakor, pou gagn toulede, parski pa ekout zis seki mo dir. Mwa, seki mo kone, Misie Dubois, alamiab, inn tom dakor pou li ale. Li'nn demann pou li ale, e letan ou demann pou ale, ou kone ou negosie enn de kiksoz sa. Dakor? E sa negosiasion la inn fer, mo pa kapav dir ki nou pa finn tom dakor. Donk, li'nn kit MITD alamiab. Selman mwa, mo finn dir taler la, ki anmemtan, ti ena enn lanket pe ale lor limem atraver Profeser Toral so komision. Dakor? Dont le rezilta, le konklizion vinn apre, me selman mo finn dir osi ki ti ena enn zafer dalegasion grav konsernan le ka Mega. E taler la mo pa'nn dir ou, nou fer nou lanket, nou trouve, mwa personelman, mo'nn trouve ki ena problem, lerla mo dir, be, mo pa pou pran aksion, mwa. Mo pa kapav konklir lor la. Me les mwa avoy sa Toral, e Toral inn pran lasoz an me. Eski se kler la? Ben? Me sa, se okenn konfli avek le MIT, non? Non, mwa, okontrer, mo finn renouvle, mo remersie ou pou sa kestion la. Mo'nn renouvle le rapor, le kontra de Misie Dubois. Li ti bizin fini ale 2 an avan, li. Nou finn, kifer mo'nn renouvle? Parski mo ti ena konfians an li, mo ankor ena, hein, dan enn sertenn fason. Parski seki soz la, mo panse, ena lemosion, ena tousala. Mo ti ena konfians, MITD, fo pa oubliye se bout la, li enn institision ki pe met an form. Ti ena IVTB avan, ti ena Lise Politeknik, ti ena Dayanand Institute, ti ena enn lot institi dan kote Stanley. Tou sa ti pe fonksionn separeman dan le domenn de la formasion. Me letan nou met MITD, nou finn tir de la, kot bann zanfan rant avek enn diplom de HSC, senior, full senior ek HSC. Sa de la, Institut Dayanand, epi lot institi, j'ai pas le nom en tête la, de Stanley. Sa de la, zordi zot pe al avek UTM. Savedir zot nivo de rekritman ti enn lot, zot finn ale. Nou, mo mem fer lalwa la. E inn pas dan kabine, nou fer li koumsa. Seki inn reste, Lise Politeknik e IVTB, ex-IVTB, se bann zanfan ki, bon, ena bann nivo osi ladan, me sirtou bann zanfan ki bizin boukou, boukou de, bann zanfan ki rekale CPE, et cetera, et cetera ladan. Donk, so nivo lot. E nou pe fer bann mervey dan sa, ek sa bann zanfan la. Sa inn vinn MITD. Li group sa de institision la. E li enn nouvo lalwa, enn nouvo kad legal ki fer. Bann travayer, bann anplwaye, ena bann, ou kone kan ou sanze, paket dimoun per, pangar mo pe perdi si, mo pe perdi sa. Ou kone, mo'nn met mo latet lor biyo. Mo finn pran bann aksion dan faver bann anplwaye du MITD, malgre zot ki zot pa finn vinn delavan pou demann mwa enn kiksoz dan zot faver. A trwa, kat repriz, mo finn intervenir, mo trouve bann anplwaye pa kapav atann, pe atann mem, atann mem, konbien de tan pou atann, pou pran bann ti desizion. Mo'nn fer zwe mo prerogativ de minis. Samem ki sa lot linion la ti vinn dir lor Radio Plus. E ki enn sel kout inn tann enn ti bout, zame inn repete. Li koz sa zis enn sel fwa dan enn biltin, zame repete. Alor ki nou kone, Radio Plus abitie repet, repet so bann nouvel. Poukwa mo pa kone? Pa ti ena okenn mansonz dapre mwa. Ti ena tout laverite. E lot kote, kan ena pe koz cover-up, enn radio pret li pou permet enn individi vinn lor sa radio la, zet enn labou dan enn fact-finding committee avek enn senior magistrate ki pa ankor koumans so travay, ou dir li pou ena cover-up, savedir mazistra la, ou pa pe denigre li la? Pa li ki pou chair sa fact-finding committee la? Bon, lerla MITD, li ti an devenir. Li ankor an devenir. La, Misie Dubois inn prepar enn seri bann zafer. Me tou bann linion ti kont. Bel lager. E, bon, mo pa rant ladan ziska enn sertenn mezir. Ariv inpe letan, mo trouve pa kapav, li pe stagne, li pe stagne. So striktir pa ankor pran form kouma bizin. E ziska ler mo pe koz ar ou la, ena ankor striktir pa ankor pare. La, letan Misie Dubois inn ale, mo'nn donn lord. Fout tou seki li ti fer deor, asiz ek linion, diskit ar zot, pran an konsiderasion seki zot pe dir, prepar sa, finaliz li pli vit ki kapav. Me la, nou ena enn komite, nou mete. Nou ena enn komite. Nou met enn officer in charge. Ierarsikman, seki pli premie laba, Misie Djousri, li officer in charge of MITD. Se pou lezafer kourant. Me nou ena enn komite ki prezide par Misie François de Grivel, ki nou tou konn so konpetans ek so sinserite de travay, so lonetete e so drwatir. Prezide, parski li vis-prezidan du board du MITD. Li ti pe act as president avan ki le prezidan swa nome. E avek sa background la, finn met li pou prezid enn komite ki ena kote ena osi enn lot manm du MITD board, a trwa personn, epi enn PS de mon minister. E zot ki pe dirize, e mo panse avek sa lekip la, avek le konkour de linion, nou pou fer bann mervey mintnan. Kan nou apel sa CCID, inn... Me, sorry, me pou reponn, mo pena okenn kont Misie Dubois. Me mo bizin dir ki mo pa ti pe kapav permet MITD, mo'nn trouv li tarde. Mo pa kone pou ki rezon. Petet inn fatige, petet li ti ena lot soz antet, parski mo ti pe trouv li okip NEF osi. Ena bann dimoun ti pe vinn dir mwa, ena, li pa bon sa. Ou pa kapav isi ek laba anmemtan. Al gete ki NEF fer, ki Misie Dubois so responsabilite ti ete, e get isi. Me mwa, mo dir get sa, Misie Dubois, li enn dimoun, mo konn li kouma enn konpetans. Me li bizin kone ki li pe fer. Bon, li'nn ale, li'nn kontigne. Zame mo'nn met baton dan so larou. Me mo pa pou aksepte ki vinn dir bann non-verite, pou dir ki sa zafer MITD la, ki'nn fer li, sa se fo, arsi fo. Amwin si li vre, savedir Misie Dubois zame finn exprim sa avek mwa. Ki ou kone, bon, konbien, trwa, kat fwa mo'nn asiz avek li dan mo biro pou diskite, pou gete ki, e mo'nn donn li le maximum de seki li'nn demande, sof, mo'nn donn li tou seki li'nn demande. Pa mwa, hein, me le sistem, me, kone minis pa deryer, done, pa reziste pou sa. Mo'nn donn li, e ikonpri enn zafer ki mo'nn donn li, mo prefer pa rant dan detay, me mo teknisien, zour ki li pe ale, vinn dir mwa, sa li pa bon sa. Ena enn kiksoz ki pa korek deryer. Mo dir, be Misie Dubois pa ti konn sa? Pourtan, li ti dan lademann e nou'nn fini preske, parski mo'nn dir li donn tou, tou seki nou done, donn. Ikonpri sa dernie soz la osi. Me dernie soz la, ti ena enn problem lor la. Al demann Misie Dubois ki ete. Me mwa, mo fer fas avek tou sa bann zafer la, mwa. E sa ki mo le ki lapopilasion konpran. E mo ena zis sa pou mo okipe, mwa, dan sa soz la. Ou kone pou ledikasion, konbien mirak nou pe fer? La, ou kone konbien travay ena pou fer la? Me le trwa mo dan mo biro isi. Siklonn mo dan mo biro, mo pe travay. Me mo pa pou aksepte sa loperasion zet labou la. Pa pou gagn enn deziem pou fer sa kalite travay la, pou reisir koumsa. Enn parmi zot, mo pa kone sa li prezan la. Bon, letan mo prezant floats ki nou pe mete dan losean, kot bann lekol, bann zanfan lekol, sa lane la, la, dan kelke semenn, de, trwa, kat semenn, zot pou ena enn laboratwar ki se trouv a des centaines de kilomètres, des milliers de kilomètres de notre pays. E zot pou travay ek sa laboratwar. Sak lekol pou li, enn laboratwar. Letan mo pe koz sa dan enn konferans de pres, la, mo dir si ena kestion, la zournalis me di, li poz mwa enn kestion, me avan li poz kestion, li dir, "Misie le minis, mo bizin dir ou ki mo regrete ki kan mo ti dan lekol, mo pa ti ena enn minis kouma ou, de ledikasion kouma ou." Enn lot fason dir, mo pe felisit ou pou sa travay la. Zournalis la dir mwa sa, lerla li poz mwa so kestion. Voilà, mo pe invit zot pou enn ti, wi. Wi, Pravind Jugnauth, kanmem, kan li ti al CCID, li inplik ou avek laminister Ladakhou, personelman, dan sa. Mo pa kone, mo pa pou gete, mo bizin gete CCID, mo pe get seki mo'nn tande. La, se la pou li deza reponn par rapor a sa, eski... Non, mo pa reponn enn paket zafer, mo dir pa so la, ki ou le mo dir ou ankor, ki mo, la, mo pe etidie Seri Singh ki'nn fer dan so lepok, ou le mo koumans koz lor la, be li pou vinn bann alegasion. Ou konn Seri Singh? Pa konn li? Personn pa konn Seri Singh. Al gete ki Seri Singh ete. Dimann Misie Jugnauth. Petet li kapav ed nou enn ti kout, nou koumans koze. Mo pou al tras so listwar la. Tou bann evennman. Konbien fwa linn vwayaze dan Langleter, ki linn al fer. Tou mo pou tire. Parski pou poz mwa kestion, gagn repons, hein. Vwala. Mersi, mo invit zot pou enn ti kolasion a lokazion de lane. Mersi boukou.